Lamdam Asida Mashel gi Marakta Irang Thoknaba Shinbiganu HOUJIK THOKLIBA Irang ASISU LEINGAK LOISHINGE KHALLABADI YAMNA LAINA LOISHILLAMBA YABANI HAINA Taranipan SUBA Lok Sabha MEEKHAL Inner Manipur Parliamentary Constituency da Congress ki MIREP OINA LAMBA THENGNAGADOURIBA ANGOMCHA BIMOL AKOIJAM na PHONGDORAKLI Kumbi Municipal Council Ward Number 3 Kumbi Khuga Wangmada leiba Hana Kumbi SC ki MIREP oikiba Dr. Khangembam Romets ki yumda pangthokpa miyam gi mifam amada wafam asi phongdokladuna mahangna hai jahi kayagi mamangdagi hauna iramdam asibu awangba thakta pukhatnaba amadi haukibe election kayada senja thumja tawdana vote pinaba kayara khana onakhiba laikhre Manipur da thokiba thodok wathok kayada su saruk yaduna macam aduda palamba lengak amadi miyamda awonba Manipur ama oinaba awareness amadi campaign kaya tawkhre print amasung electronic media kayada iduna miyamda khanganaba onakre adubu kanagumba miyoi kharana lana pauthoknaba honarakpadagi Manipur asi kandaba yadi haiba wakhalonda Lok Sabha MEEKHAL asida tholakpani haina makhachaki Imale parking ni parking dina ibung parking ba level sidabi ha lening ko ibungo sama mahi kanglei parking puna le parking do kana haira ga HOUJIK kaido bogino ba lengan sana ga ai meeting chat ko din gi Numain ka to kita berapa? Ayu buat dia bukan tu. Jadi buat tu mungkin numain apa yang kita cerita dulu lah isi. Kecuali tu bozar, misalnya numain boleh cakap. Di mana lepas musim mina, bozar tu mungkin tahu lepas mia musim support tahu isi pagi lah. Mia imai tu cuma imai dekat panggilan. Ayam sendiri ni kabak kapi itu ayu nang berapa? Aduh masuk pipi pun kalau itu pun pam, tapi mia nak numain bozar ni pun tagal tapi anda di matang sini anda di matang siapa orang kau paisa nak tahu orang numain dekat apa kian lah kan THOKLIBA kambu se mayam kari waina bubige ba Ngasigi thoram aduda CLP leader former Chief Minister Okram Ibobi Deputy CLP leader MLA Keranjit Kundrapam SC MLA THS Lokeso Hanagi MLA Singh RK Anand and Loken Amade Kumbi Kendrada INC gi MIREP oikiba KS Romesu Saruk Yakhipa loinana Kumbi SC chunga da mafam kayadagi lakmamiyam su saruk yakhe